This video, which I'm showing you here now, was posted on YouTube at least before 2015. It was taken in Reutlingen in Germany. Then the video shows what appear to be two people dressed in white as well as an ET's spacecraft. And in this video, please have a look at those two people carefully. You can see those two people on the screen as thin as wires, waving and walking. I have judged that this thin body cannot withstand the gravity of the Earth, and even walking on the Earth may be impossible. So, if you look closely at this image, the two people change the color of their clothes at that moment, just before moving away as if they disappear into the ground. I don't know what kind of alien technology it is, but I decided that most possibly these two people may be wearing anti-gravity suits, dare I say it. In other words, ETs wear the anti-gravity suits with which they can control gravity both in space and on this planet. But if so, this must be also one of the alien technologies, or am I wrong? この動画は少なくとも2015年以前に YouTube に投稿された動画です。ドイツのバーレンのロイトリンゲンで撮影されたものです。で、その動画には ET の宇宙船と思われる物体と同時に白い服を着た2人の人物が撮影されていました。で、この動画の中ではその2人の人物に注意してください。それらの人たちは針金のように細いのが画面から見て取れますが、これらの人たちは手を振ったり、あるいは歩いたりしています。私はこの体では地球の重力には耐えられず、地球を歩くことさえ不可能ではないかと判断しています。そこでこの画像をよく見ると、二人の人たちはその瞬間、つまり消えるその瞬間、衣服の色を変え、そのまま地中に消え入るように移動していきます。それがどういうエイリアン技術によるものかは私にはわかりませんが、ひょっとしたらこれらの二人は、あえて言えば、半重力スーツのようなものを身につけているのではないかと判断しました。つまり ET たちは、宇宙でも、そしてこの地球でも、その半重力スーツを身につけ、重力をコントロールしながら生活しているのではないかとです。が、もしそうなら、これもまた、エイリアン技術の一つということになるのではないでしょうか。広志林、Hamama City, Japan, January the 27th, 2023. Thank you.
This video you're watching now was posted on YouTube at least before 2015. The video captures what appears to be an ET spaceship and two white human-like figures. So, this video has been already well known throughout the world and is generally judged to be a fake. But is this video really fake? I, Hiroshi Hayashi, have judged this video to be genuine. I'm about to show you the evidence and why I judge it to be genuine in this video. Sometimes a flow of time can prove the truth. This video is just one of them. I mean, in the course of time, I, Hiroshi Hayashi, have decided that this video is real and genuine. 今ご覧いただいている動画は少なくとも2015年以前に YouTube に投稿された動画です。日付を見ればそれがわかります。この動画の中には ET の宇宙船らしきものと2人の白い人間らしきものが撮影されています。で、この動画はすでによく知られた動画で、一般には偽物と判断されています。が、本当にこの動画は偽物なのでしょうか？私、林浩司はこの動画は本物と判断しました。その証拠及び理由をこの動画の中で説明します。時として時の流れが真実の証明をしてくれることがあります。この動画もまたしかり。時の流れの中で私、林浩司はこの動画は本物であると判断しました。January the 26th, 2023In 2021, a strange human-like figure was witnessed in India by some people on a passing bike. The upper left is a video shot on that night. Meanwhile, another strange people were witnessed by a man at Silbury Hill in UK in 2009. The lower right is the image picture drawn based on the man's testimony.There are very thin people, both wearing white clothes. In this video, we will compare these two cases and examine the people who appeared in these two cases. But before that, if you compare the people who appeared in these two cases, you can see that there are strange similarities. Please compare carefully the heads andclothings. You can see that both heads are slightly grayer than the clothes. The clothes are white, but you can see that the head part of these people is grayer than that. Of course, there is no point of contact between these two cases. So, is this just a coincidence? But I don't think so.Often, the passing time solves a mystery that was there in the past. To put it simply, after 12 years, these two incidents are connected in this way. The Silbury Hill tall white incident occurred in 2009. And it was 2021 that a strange human-like figure was photographed.In India. I, Hiroshi Hayashi, have determined that these people who appeared in these two cases are the same people. In other words, both of these cases are real and true.2021年
インドで奇妙な人物が通りがかったバイクに乗った人たちによって撮影されていました。左上がその動画です。一方2009年 UK のシルベリーヒルでこれまた奇妙な人物たちが一人の男性によって目撃されていました。右下がその男性の証言に基づいて書かれたイメージ画ということになります。共に白い衣服を身につけた大変細い人たちです。この動画の中ではこれら2つの事件を対比させながらこれらの2つの事件に現れた人物たちの検証をします。その前にこれら2つの事件に現れた人物を比較してみると奇妙な類似点があるのが分かります。頭と衣服の部分を注意深く比較してみてください。頭の部分が共に衣服よりもやや灰色がかっているのが分かります。衣服の方は白ですが共に頭の部分はそれよりも灰色であることが分かります。あるいは少し青みがかかっているのかもしれません。もちろんこれら2つの事件には互いに何ら接点はありません。となるとこれはただ単なる偶然の一致ということになるんでしょうか。が私はそうは思いません。時としてつまり時の流れがそれまであった謎を解いてくれるということがあります。わかりやすければ互いに12年という年月を経て2つの事件がこうしてつながったということになります。シルベリーヒルでポール・ワイト事件が起きたのは2009年、そしてインドで奇妙な人物が撮影されたのは2021年、つまり12年後。私はこれら2つの事件に現れた人物は同一人物であると判断しました。つまりこれらの事件は本当にあった真実、事実であったということです。広島市浜松シティジャパン。左上の動画がですね、日付から見ると2014年もしくは2015年以前に撮影され YouTube にアップロードされた動画ということになります。右の、動画はですね、小さなトールワイトと思われる、人物らしき人影なんですけども、これは2021年にインドで撮影されています。ということはですね、どう頑張っても上の動画をですね、右の動画を見て、捏造したということは考えられないわけです。一方、インドのこの動画はですね、それ以後に、撮影された動画ということになりますから、つまりは、もし考えられることとしたらですね、左上のその動画を元にしてですね、捏造された、インチキ動画であるということになるわけです。ところがですね、この2021年に撮られた動画と同じ、特徴を持つ、いわゆるトール・ワイトのですね、事件が UK のシルベリーヒルで起きます。で、それは動画は残ってませんけども、きちんとした形でその証拠といいますか、証言が残っているということですね。これからその、シルベリーヒルのに現れたトール・ワイトの動画を皆さんにご覧いただきますけれども、要するにですね、このシルベリーヒルの動画をですね、間に挟んでですね、2014年あるいは2015年以前に撮られた左上の動画と、そしてインドに現れた動画が、その一致するということですね。で、別の角度から検証していますけれども、今ご覧いただいているのはですね、その
UFO なるものがですね、急加速して急上昇して離陸していくところです。で、まあ、これはオリジナルの動画ということになりますけども、このように急速発進といいますかね、人間のテクノロジーを超えたといいますか、考えられない、まあ、急発進をしているということになります。10分の1スローで皆さんにご覧いただきます。まあ、こんなところからですね、あまりにもというようなところからですね、まあ、偽物説が一般になったのではないかと思いますけども、まあ、しかし、まあ、そう判断するのは少し待ってほしいということになります。Boyd Bushman, a former Lockheed Martin and Texas Instrument engineer who died August 7th at age 78, 2014, describing his encounters with aliens while working at Area 51 has been making the rounds on social media and news sites. Boyd Bushman was a scientist at deathbed who makes shocking confessions about aliens, UFOs, and anti-gravity technology. Did Boyd Bushman provide evidence of alien contact? He showed in his last interview some photographs of UFOs, and one of them is quite similar to the one which is believed to be a real UFO shot at Area 51. As to the UFO,One of the viewers has commented that it is questioning just yesterday on August the 9th, 2020. It is a comment from a person named Stefan Yaloran, and he writes as follows. The image of the flying saucer in the hangar in this clip, which you are both questioning,its legitimacy and claiming is the leaked photos of a real craft at Area 51 in the same clip is, in fact, taken from Steven Spielberg's miniseries Taken. However, very ironically, the comment from Mr. Stefan Yaloran, on the contrary, proves that the UFO photowhich has been said to be leaked out, is genuine. ボイド・ブッシュマンは死の直前の死の男証言で、彼がエリア51で知った多くの秘密を写真とともに暴露しました。その中の一つが巨大な UFO です。で、私はその写真を私の動画の中で同時に別のルートからリークアウトしたとされる UFO の写真とともに紹介しましたが、その巨大な UFO について視聴者の一人の方からこんなコメントが届きました。2020年8月9日のことです。ステファン・ヤローランさんという方からのものですが、そこにはこうありました。あなたが動画の中で示している UFO の写真はエリア51からリークしたものだとあなたは言っていますが、その写真は大変怪しいものです。というのも、その写真は2002年に公開されたスティーブン・スピルバーグの映画 The Taken の中に出てくる UFO のものだからです、と。が、大変皮肉なことに、本当に皮肉なことに、ステファン・ヤローランさんからのコメントが、そのリークアウトされたと言われている UFO の写真が本物であることを逆に証明するところとなってしまいました。なお、ボイド・ブッシュマンは2014年8月7日、つまりスティーブン・スルバーグのテイクンの映画が公開されてから6年後に78歳で亡くなっています。広志林、浜松市、ジャパン。左上の写真がですね、ボイド・ブッシュマンが死のとこ証言で、まあ、
暴露した写真ということになります。ボイド・ブッシュマンは2014年に亡くなっています。で、右下はですね、少なくとも2014年、15年以前にドイツで撮影された動画ということになります。で、この両者を比べてみるとですね、質感がですね、酷似しているのがわかります。と同時にですね、この UFO 両者にはですね、自転車のスポークのようにですね、中心部から外縁部に向かってラインのようなものが見て取れます。同じようにですね、右下のこのドイツで撮られた動画もですね、まあ、中心部から側面に向かってですね、側縁部に向かってですね、自転車のスポークのようなものが、まあ、見て取れるということですね。このコンセプト、それからその金属的な質感にも注意していただきたいんですけども、左上のそのボイド・ブッシュマンがですね、暴露した写真というのはですね、一般にはこの写真もですね、インチキと判断されています。あまりにもあまりにもということなんですね。ところが、その質感ということを、まあ、考慮に入れるならばですね、まあ、両者とも偽物なのか、両者とも本物なのかということになってくるわけです。つまり、左のような UFO もあり、ということになれば、右下のような UFO もあり、ということになりますし、右下のような UFO があり、ということになれば、左上のような UFO もで、あり、ということになるわけです。まあ、この両者を比べてみるとですね、まあ、1たす1イコール100以上のですね、威力を持つ、物的証拠ということになるのではないでしょうか。それから、その両者のですね、底部、底部を見ていただきたいんですけども、底部の様子がですね、酷似しているということですね。まあ何か、まあ着陸ギアそのものは細い棒のようなものですけども、その底部にはですね、丸い、まあその装置のようなものが見て取れるということです。ボイド・プッシュマンの、まあ、から漏れ出たと言われているこの写真もですね、底部に丸いものが見て取れるということですね。つまり、コンセプトが同じということになるわけです。まあ、これを偶然の一致と取るかどうか、あるいはどちらかがどちらかを、まあ、コピーして真似して、そして、まあ、写真に撮ったか、あるいは動画にしたかということも考えられますけども、左上はですね、ボイド・ブッシュマン、2014年に亡くなっています。で、右下はですね、2014年か15年以前の動画ということになります。というようなことを考え合わせていくとですね、まあ、これもまた右下の動画がですね、本物であるという一つの証拠ということになるのではないでしょうか。ネイガーはボイド・ブッシュマンについて次のように書いています。ボイド・ブッシュマン氏はアメリカロッキード・マーチン社でステルス戦闘機の製造開発に携わってきたシニアサイエンティスト、つまり上級科学者であり、世界的にも有名な航空宇宙科学者である。約40年間にわたり数多くの特許を取得し、航空宇宙産業に多大な功績を残したブッシュマン氏であるが、2014年8月7日に78歳で亡くなった。またブッシュマン氏はエリア51で UFO を研究しているチームに所属していた経歴もあり、その時入手した宇宙人の写真や数々の体験談を暴露し、30本にもわたるインタビューを YouTube に掲載したのだと。広志林、浜松シティ、ジャパン。今ご覧いただいているのはですね、小型 UFO についてブッシュマン氏が説明している写真です。下から順に上に行きます。そしてパワーアップする前が一番下、順にパワーアップしながら姿を変えていく姿ということになります。そしてパワーアップし航行可能な状態になると、このように、まあ、光り輝くというわけですね。さらにドイツで撮影された動画を見るとですね、その動画、まあその空中にホバリングしているその物体まで撮影されているらしいということなんですね。そしてその物体がですね、まあパワーアップして飛んでいく様がここに見て取れるわけですけども、そのパワーアップしていく時のことなんですけども、まあ、白いもやのようなものに包まれて、そして突然光って去っていくということですね。
繰り返して見ていただきますけれども、まあ、ボイド・ブッシュマンが言うところのですね、いわゆるパワーアップした状態における UFO の飛び方をですね、そのまま思わせるような飛び方であるということになります。で、以上のことからですね、結論ということになりますが、私、林博士はですね、2014年、あるいは15年以前に撮られたこの UFO はですね、本物であると判断しました。一般には偽物ということになっていますけれども、時として、時の流れがですね、まあ、真実を明らかにしてくれることもある。この UFO も、またその中の一例ということになるのではないでしょうか。An unidentified flying object was caught on video of Aha-Alum Castle in Reutlingen, Germany, August 18, 2012. This interesting video of a possible UFO or a drone-type UFO hovering in the sky above Aha-Alum Castle in Reutlingen, Germany was recorded on Saturday the 18th, August 2012. It is widely judged, however, to be a fake, but it is a problem because it was shot in Reutlingen, Germany. I will show you here a video posted on YouTube in around the same year, at least before 2014, inReutlingen, Germany. ドイツ、ロイトリンゲンのアハアルム城の上空で UFO が撮影されていました。ドローン型の UFO で、一般にはフェイクと判断されている UFO です。2012年8月18日のことです。が、問題はこの UFO がロイトリンゲンで撮影されているということです。広瀬林、浜松市ジャパン、January the 28th, 2023。これがドイツ、ロイトリンゲンにありますアハアルム城ということになります。が、これが
アハ・アルム上であることが問題ということになります。まあ、小さな山ですけども、その頂上にですね、城が建てられているということです。このアハ・アルム城の上空で UFO が撮影されました。2012年8月18日のことでした。で、下がですね、アハ・アルム城ということになります。その城の上ですね、その上でこのようなUFO が撮影されていたというわけです。ゆっくりと回転しているのがわかります。一般にドローン型 UFO と呼ばれているものです。で、なぜこの UFO が問題かというとですね、繰り返しになりますけれども、ゴルトリンゲンのアハ・アルム城の上空で飛んでいたから問題ということになります。その理由はもう少し後で説明しますが、ともかくもここではですね、そのドローン型 UFO がですね、突然飛んで消えているという点に注意してください。つまり人間が作ったドローンではないということです。This video, which I'm showing you here now, was posted on YouTube at least before 2015. It was taken in Reutlingen in Germany. Then the video shows what appear to be two people dressed in white as well as an ET's spacecraft. And in this video, please have a look at those two people carefully.You can see those two people on the screen as thin as wires, waving and walking. I have judged that this thin body cannot withstand the gravity of the Earth, and even walking on the Earth may be impossible. So, if you look closely at this image, thetwo people change the color of their clothes at that moment, just before moving away as if they disappear into the ground. I don't know what kind of alien technology it is, but I decided that most possibly these two people may be wearing anti-gravity suits, dare I say it. In other words,It is where the anti-gravity suits with which they can control gravity both in space and on this planet. But if so, this must be also one of the alien technologies, or am I wrong? この動画は少なくとも2015年以前に YouTube に投稿された動画です。ドイツのバーレンのロイトリンゲンで撮影されたものです。で、その動画には ET の宇宙船と思われる物体と同時に白い
服を着た二人の人物が撮影されていました。で、この動画の中では、その二人の人物に注意してください。それらの人たちは、針金のように細いのが画面から見て取れますが、これらの人たちは手を振ったり、あるいは歩いたりしています。私はこの体では、地球の重力には耐えられず、地球を歩くことさえ不可能ではないかと判断しています。そこでこの画像をよく見ると、二人の人たちはその瞬間、つまり消えるその瞬間、衣服の色を変え、そのまま地中に消え入るように移動していきます。それがどういうエイリアン技術によるものかは私にはわかりませんが、ひょっとしたらこれらの二人は、あえて言えば、半重力スーツのようなものを身につけているのではないかと判断しました。つまり ET たちは宇宙でも、そしてこの地球でも、その半重力スーツを身につけ、重力をコントロールしながら生活しているのではないかとです。がもしそうなら、これもまたエイリアン技術の一つということになるのではないでしょうか。広志林、浜松 City Japan, January the 27th, 2023. This video you're watching now was posted on YouTube at least before 2015. The video captures what appears to be an ET spaceship and two white human-like figures. So, this video has been already well known throughout the world and is generally judged to be a fake, but Is this video really fake? I, Hiroshi Hayashi, have judged this video to be genuine.
I'm about to show you the evidence and why I judge it to be genuine in this video. Sometimes a flow of time can prove the truth. This video is just one of them. I mean, in the course of time, I, Hiroshi Hayashi, have decided that this video is real and genuine. 今ご覧いただいている動画は少なくとも2015年以前に YouTube に投稿された動画です。日付を見ればそれがわかります。この動画の中には ET の宇宙船らしきものと二人の白い人間らしきものが撮影されています。で、この動画はすでによく知られた動画で、一般には偽物と判断されています。が、本当にこの動画は偽物なのでしょうか？私、林浩司は、この動画は本物と判断しました。その証拠及び理由をこの動画の中で説明します。時として時の流れが真実の証明をしてくれることがあります。この動画もまたしかり。時の流れの中で私、林浩司はこの動画は本物であると判断しました。January the 26th, 2023In 2021, a strange human-like figure was witnessed in India by some people on a passing bike. The upper left is a video shot on that night. Meanwhile, another strange people were witnessed by a man at Silbury Hill in UK in 2009. The lower right is the image picture drawn based on the man's testimony.They are very thin people, both wearing white clothes. In this video, we will compare these two cases and examine the people who appeared in these two cases. But before that, if you compare the people who appeared in these two cases, you can see that there are strange similarities. Please compare carefully the heads andclothings. You can see that both heads are slightly grayer than the clothes. The clothes are white, but you can see that the head part of these people is grayer than that. Of course, there is no point of contact between these two cases. So, is this just a coincidence? But I don't think so.Often, the passing time solves a mystery that was there in the past. To put it simply, after 12 years, these two incidents are connected in this way. The Silbury Hill tall white incident occurred in 2009, and it was 2021 that a strange human-like figure was photographed.In India, I, Hiroshi Hayashi, have determined that these two people who appeared in these two cases are the same people. In other words, both of these cases are real and true.2021年、インドで奇妙な人物が通りがかった。バイクに乗った人たちによって撮影されていました。左上がその動画です。一方、2009年、UK のシルベリーヒルで、これまた奇妙な人物たちが一人の男性によって目撃されていました。右下がその男性の証言に基づいて書かれたイメージ画ということになります。共に白い衣服を身につけた大変細い人たちです。この動画の中ではこれら2つの事件を対比させながら
これらの2つの事件に現れた人物たちの検証をします。その前にこれら2つの事件に現れた人物を比較してみると奇妙な類似点があるのが分かります。頭と衣服の部分を注意深く比較してみてください。頭の部分が共に衣服よりもやや灰色がかっているのが分かります。衣服の方は白ですが、共に頭の部分はそれよりも灰色であることが分かります。あるいは少し青みがかかっているのかもしれません。もちろんこれら2つの事件には互いに何ら接点はありません。となるとこれはただ単なる偶然の一致ということになるんでしょうか。が私はそうは思いません。時として、つまり時の流れがそれまであった謎を解いてくれるということがあります。分かりやすければ互いに12年という年月を経て2つの事件がこうしてつながったということになります。シルベリーヒルでポール・ワイト事件が起きたのは2009年、そしてインドで奇妙な人物が撮影されたのは2021年、つまり12年後。私はこれら2つの事件に現れた人物は同一人物であると判断しました。つまりこれらの事件は本当にあった真実、事実であったということです。広島市浜松シティジャパン。左上の動画がですね、日付から見ると2014年もしくは2015年以前に撮影され YouTube にアップロードされた動画ということになります。右の、動画はですね、小さなトールワイトと思われる、人物らしき人影なんですけども、これは2021年にインドで撮影されています。ということはですね、どう頑張っても上の動画をですね、右の動画を見て、捏造したということは考えられないわけです。一方、インドのこの動画はですね、それ以後に、撮影された動画ということになりますから、つまりは、もし考えられることとしたらですね、左上のその動画を元にしてですね、捏造された、インチキ動画であるということになるわけです。ところがですね、この2021年に撮られた動画と同じ、特徴を持つ、いわゆるトール・ワイトのですね、事件が UK のシルベリーヒルで起きます。で、それは動画は残ってませんけども、きちんとした形でその証拠と言いますか、証言が残っているということですね。これからその、シルベリーヒルのに現れたトール・ワイトの動画を皆さんにご覧いただきますけれども、要するにですね、このシルベリーヒルの動画をですね、間に挟んでですね、2014年あるいは2015年以前に撮られた左上の動画と、そしてインドに現れた動画が、その、一致するということですね。で、別の角度から検証していますけれども、今ご覧いただいているのはですね、その UFO なるものがですね、急加速して、急上昇して、離陸していくところです。で、これはオリジナルの動画ということになりますけども、このように急速発進といいますかね、人間のテクノロジーで を超えたといいますか、考えられない、急発進をしているということになります。10分の1スローで皆さんにご覧いただけます。こんなところからですね、あまりにもというようなところからですね、偽物説が一般になったのではないかと思いますけども、しかし、そう判断するのは少し
待ってほしいということになります。Boyd Bushman, a former Lockheed Martin Texas Instrument engineer who died August 7th at age 78, 2014, describing his encounters with aliens while working at Area 51, has been making the rounds on social media and news sites. Boyd Bushman was a scientist at deathbed who makes shocking confessions about aliens, UFOs, and anti-gravity technology. Did Boyd Bushman provide evidence of alien contact? He showed in his last interview some photographs of UFOs, and one of them is quite similar to the one which is believed to be a real UFO shot at Area 51. As to the UFO, one of the viewers has commented that it is questioning just yesterday on August the 9th, 2020. It is a comment from a person named Stefan Yaloran, and he writes as follows. The image of the flying saucer in the hangar in this clip, which you are both questioning its legitimacy and claiming, is a leaked photos of a real craft at Area 51 in the same clip, is in fact taken from Steven Spielberg's miniseries Taken. However, very ironically, the comment from Mr. Stefan Yaloran, on the contrary, proves that the UFO photo, which has been said to be leaked out, is genuine. ボイド・ブッシュマンは死の直前の死の男証言で、彼がエリア51で知った多くの秘密を写真とともに暴露しました。その中の一つが巨大な UFO です。で、私はその写真を私の動画の中で同時に別のルートからリークアウトしたとされる UFO の写真とともに紹介しましたが、その巨大な UFO について視聴者の一人の方からこんなコメントが届きました。2020年8月9日のことです。ステファン・ヤローランさんという方からのものですが、そこにはこうありました。あなたが動画の中で示している UFO の写真はエリア51からリークしたものだとあなたは言っていますが、その写真は大変怪しいものです。というのも、その写真は2002年に公開されたスティーブン・スピルバーグの映画ザ・テイクンの中に出てくる UFO のものだからです。と。が、大変皮肉なことに、本当に皮肉なことに、ステファン・ヤローランさんからのコメントが、そのリークアウトされたと言われている UFO の写真が本物であることを逆に証明するところとなってしまいました。なお、ボイド・ブッシュマンは2014年8月7日、つまりスティーブン・スルバーグのテイクンの映画が公開されてから6年後に78歳で亡くなっています。広し林、浜松シティ、ジャパン。左上の写真がですね、ボイド・ブッシュマンが死のとこ証言で、暴露した写真ということになります。ボイド・ブッシュマンは2014年に亡くなっています。で、右下はですね、少なくとも2014年、15年以前にドイツで撮影された動画ということになります。で、この両者を比べてみるとですね、質感がですね、酷似しているのがわかります。と同時にですね、この UFO 両者にはですね、自転車のスポークのようにですね、中心部から外縁部に向かってラインのようなものが見て取れます。同じようにですね、右下のこのドイツで撮られた動画もですね、中心部から側面に向かってですね、
側円部に向かってですね、自転車のスポークのようなものが、まあ、見て取れるということですね。このコンセプト、それからその金属的な質感にも注意していただきたいんですけども、左上のそのボイド・ブッシュマンがですね、暴露した写真というのはですね、一般にはこの写真もですね、インチキと判断されています。あまりにもあまりにもということなんですね。ところが、その質感ということを、まあ、考慮に入れるならばですね、まあ、両者とも偽物なのか、両者とも本物なのかということになってくるわけです。つまり、左のような UFO もあり、ということになれば、右下のような UFO もあり、ということになりますし、右下のような UFO があり、ということになれば、左上のような UFO もで、あり、ということになるわけです。まあ、この両者を比べてみるとですね、まあ、1たす1イコール100以上のですね、威力を持つ物的証拠ということになるのではないでしょうか。それから、その両者のですね、底部、底部を見ていただきたいんですけども、底部の様子がですね、酷似しているということですね。まあ何か、まあ逆に、着陸ギアそのものは細い棒のようなものですけども、その底部にはですね、丸い、まあその装置のようなものが見て取れるということです。ボイド・プッシュマンの、まあ、から漏れ出たと言われているこの写真もですね、底部に丸いものが見て取れるということですね。つまり、コンセプトが同じということになるわけです。まあ、これを偶然の一致を取るかどうか、あるいは、どちらかがどちらかを、まあ、コピーして真似して、そして、まあ、写真に撮ったか、あるいは動画にしたかということも考えられますけども、左上はですね、ボイド・ブッシュマン、2014年に亡くなっています。で、右下はですね、2014年か15年以前の動画ということになります。というようなことを考え合わせていくとですね、まあ、これもまた右下の動画がですね、本物であるという一つの証拠ということになるのではないでしょうか。ネイバーはボイド・ブッシュマンについて次のように書いています。ボイド・ブッシュマン氏はアメリカロッキード・マーチン社でステルス戦闘機の製造開発に携わってきたシニアサイエンティスト、つまり上級科学者であり、世界的にも有名な航空宇宙科学者である。約40年間にわたり数多くの特許を取得し、航空宇宙産業に多大な功績を残したブッシュマン氏であるが、2014年8月7日に78歳で亡くなった。またブッシュマン氏はエリア51で UFO を研究しているチームに所属していた経歴もあり、その時入手した宇宙人の写真や数々の体験談を暴露し、30本にもわたるインタビューを YouTube に掲載したのだと。広志林、浜松シティ、ジャパン。今ご覧いただいているのはですね、小型 UFO についてブッシュマン氏が説明している写真です。下から順に上に行きます。そしてパワーアップする前が一番下、順にパワーアップしながら姿を変えていく姿ということになります。そしてパワーアップし航行可能な状態になると、このように、まあ、光り輝くというわけですね。さらにドイツで撮影された動画を見るとですね、その動画、まあその空中にホバリングしているその物体まで撮影されているらしいということなんですね。そしてその物体がですね、まあパワーアップして飛んでいく様がここに見て取れるわけですけども、そのパワーアップしていく時のことなんですけども、まあ、白いもやのようなものに包まれて、そして突然光って去っていくということですね。繰り返して見ていただきますけれども、まあ、ボイド・ブッシュマンが言うところのですね、いわゆるパワーアップした状態における UFO の飛び方をですね、そのまま思わせるような飛び方であるということになります。で、以上のことからですね、結論ということになりますが、私、林博士はですね、2014年あるいは15年以前に撮られたこの UFO はですね、本物であると判断しました。一般には偽物ということになっていますけれども、時として時の流れがですね、まあ真実を明らかにしてくれる
こともある。この UFO もまたその中の一例ということになるのではないでしょうか。